Ngivuke kuseni kade ngiphupha ngethemba imigwaqo igcwele isithukuthuku kodwa sithenga ukumoja ngibona intsha efuna indlela isimumonyoka kanti indlela eqondile ikanja ngenhlupheko nemizamo buke emehlweni amakukhu ukudlala siphuma lapha yekasi ngilapho khona isikhali kuyincwadi ngifana uphuka umdlelo khona uhlukane nezi ungathengisa ikusasa lakho ngethwalo obulalayo nethalente akho lutho amahhala emhlabeni kababa ubunzima buyafundisa mfana kithi yenza isimo namuhla ushintshe umlando vukuzithi ndithi ungabheka emuva asikho lapha uzohlala ngenhliziyo lapho uzokhulula izimpilo zethu zonke wakhulukala ngezinto zenzayo namuhla hlalo qhelile ungavumeli Makhaya ibhola senyaweni lakho khahlela manje mhlawumbe umndeni ubheke wena kuphela emsamo kwemali ezesifungifungisa kusikhukhumalisa kena lithungala ingamagoda bomvo nomndeni nolaka imfundo ehlangwini imkhonto yethukulela ifuna ulwazi njengoba ufuna igolide nezinto bhalisela udumo lwakho kusiba ishami izolo sedlule kodwa kusasa lincwade ngena lutho bhala amagama nesisindo sovusa ikusasa ubunzima buyafundisa mfana kithi yenza isimo namuhla ushintshe vukuzithi ndithi ungabheka emuva asikho lapha uzohlala ngenhliziyo lapho uzokhulula izimpilo zethu zonke wakhulukala ngezinto zenzayo namuhla hlalo qhelile ungavumeli Makhaya Penenjenge twala lapha ekhaya mamukhale busuku funuku ngoba Baba uthini ndodana kumele isibele ungaweki isiphansi wonke lawo mathemba isikhathi isithamu mustambisela khulu izimpilo zethu zonke wakhulukala ngezinto zenzayo namuhla hlalo qhelile ungavumeli kuhle sebenza kanzima amaphupha yaza khumbula njalo singakhohlwa amakhaya